No ha sido sencillo, ya que la contratación del colombiano ha requerido de duras negociaciones por parte del argentino Christian Bragarnik, dueño del club español, con el jugador y su representante. Pero Lucumí jugará en la Liga 2020-21 con los colores del equipo ilicitano. Se espera que sea la primera de una serie de contrataciones que pondrán el punto de ira en el mercado americano, que Bragarnik domina excepcionalmente bien. El objetivo: conformar una escuadra que ofrezca garantías para garantizar la permanencia. Los franjiverdes apuestan por priorizar el refuerzo de su capacidad ofensiva e incorporan a un extremo que se maneja con la pierna derecha, de 25 años, con experiencia en una liga tan competitiva como la mexicana y que, además, se incorpora como jugador libre. En su última temporada anotó 4 tantos y el mismo número de asistencias de gol con el Querétaro, donde jugó cedido por los Tigres. Ambos equipos, atendiendo a los pronósticos para la Liga MX de los especialistas para las dos escuadras, van a echar de menos los quiebros del jugador colombiano, sobre todo después de las bajas que acumulan los del ingeniero Rodríguez. Fuente: Canal H de Video Producciones, YouTube. Jason Lucumí ofrece regate y desborde, rapidez y sentido posicional. Es un jugador que aporta control en la incorporación ofensiva, como demostró durante el Clausura 2020, donde las estadísticas lo situaron en lo más alto de la clasificación de regates efectivos, con una media de 4,6 por partido, dato que convenció a la directiva del Elche para hacerse con sus servicios. Hay que reconocer que también influyeron los buenos informes que el técnico del equipo español, Jorge Almirón, aportó sobre el cafetero. Almirón ya había contado con Lucumí durante su paso por el Atlético Nacional, allá por 2018, y trató de llevárselo con él al pasar a los banquillos del San Lorenzo de Almagro. En el currículo de Jason está también su paso por el América de Cali y la selección colombiana en categoría sub-20. Con esta selección de los cafeteros disputó un campeonato sudamericano especialmente inspirado, el del año 2015, anotando 4 dianas en 8 enfrentamientos. A sus 25 años, su ficha incluye casi 80 partidos como profesional, 11 tantos y 7 asistencias. Una vez cerrado el capítulo de Lucumí, el siguiente objetivo ha sido la incorporación de un lateral izquierdo, posición para la que ya se llegó a un acuerdo con Juan Manuel Sánchez Miño. El argentino aterriza en Elche tras haber militado en el Independiente de Avellaneda. Con 30 años aportará experiencia y temple, obtenidos a lo largo de una carrera que le ha llevado a competir en las máximas categorías de las ligas italianas y argentinas. Al igual que Jason Lucumí, llega libre, tras una hábil negociación por parte de Bragarnik y su equipo. El trabajo de la dirección deportiva que dirige Nico Rodríguez no se acabará aquí, ni mucho menos. Está en sus planes incorporar a un mínimo de 12 futbolistas a su escuadra,
Colo aún tienen que gestionar otros 10 movimientos en el mercado de fichajes. Recientemente se ha hablado de Raúl Guti, del recién descendido Zaragoza, quien parecía estar a punto de fichar por el Almería, pero que en el último momento ha preferido quedarse con la visibilidad que militar en una escuadra de primera división le puede aportar a su carrera. Si no hay sorpresas, el acuerdo se cerrará en torno a los 4,5 millones de euros, a los que habría que sumar 1,5 millones más si se cumplen una serie de objetivos fijados en el contrato. Estas condiciones, las que el Zaragoza pretende, igualarían la oferta que el Almería realizó por el jugador, pero puede que el interés del jugador sirva a los franjiverdes para negociar las cifras. That means you can listen, stream, download, whatever you like to all our music.